Уҫӑ таса сывлӑш, хыр вӑрманӗ, анлӑ Атӑл. Чувашия санатори Атӑл тӑрӑхӗнчи чи илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Кашни ҫул унта пин-пин ҫын хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетет. Иртнӗ ҫул ҫак сывлӑх керменӗнче 7000 ытла ҫынна йышӑннӑ. Вӗсенчен виҫҫӗмӗш пайӗ хамӑр республикӑранах. Санаторие канакансен йышне еплерех майпа ӳстерес ыйтӑва пӗрле пухӑнса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова, Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов тата ыттисем те сӳтсе яврӗҫ. Чуваши санаторире канас кӑмӑллисем яланах нумай. Хӗл техӗмне туймашкӑн акӑ вӗсем спорт инвентарӗсем валеҫекен пӳлӗме пынӑ. Конькисемпе йӗлтӗрсене кунта йӳнӗлех илме пулать. Вӗсем йӑлӑхтарса ҫитерсен ав чӑн-чӑн рысака кӳрсе тухмашкӑн та май пур. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх иппотерапия, тепӗр майлӑ лашапа ярӑнса сывлӑха ҫирӗплетмелли меле ҫапла калаҫҫӗ, нервӑсен чирне ҫӗнтерме пулӑшать. Унсӑр пуҫне сывлӑх керменӗнче чӗрепе юн тымарӗн тытӑмӗсене, ӳпкене тата шӑмшака сиплемешкӗн пулать. Сӑмах май каласан, шӑп та лӑп ҫакӑнта Атӑлҫи Мацесси вырӑнти минераллӑ сероводородлӑ шыв юхать. Хамӑр патри шыв Сочири паллӑ шывран та сиплӗрех теҫҫӗ специалистсем. Унта пӗр литр шыври сероводород виҫи 32 миллиграмм ҫеҫ, пирӗннинче вара 52 миллиграмм. Чуваши санаторире лайӑх канмашкӑн пур услови те ҫителӗклӗ. Бильярд, интернет-салон, библиотека, тренажер залӗ, шашлык хатӗрлемелли вырӑн, спорт вӑййисене ирттермелли лаптӑксем. Медицина процедурисем хыҫҫӑн ҫынсем питӗ хӑтлӑ пӳлӗмсенче канма пултараҫҫӗ. 2004 ҫул хыҫҫӑн пӳлӗмсенчи ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн кунта халӗ канлӗ. Тӑххӑрмӗш хутра ҫын курса тӗлӗнмелли чаплӑ пӳлӗмсем пур. Вӗсем пӗри тепринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ, пӗр пек пӳлӗм тупма ҫук. Ҫавна пула республикӑран тухмасӑрах кӗске вӑхӑтрах тӗрлӗ континентсене ҫитме пулать: Африкӑна, Мексикӑна е Японие. Ют ҫӗртен килекенсем час-часах чӑваш йӑли-йӗркине пӑхӑнса илемлетнӗ пӳлӗмре канма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Вӗсемшӗн ҫак тӑват кӗтеслӗ асамлӑх чи юратни. Акӑ Тутар Республикинчен килнӗ хӑнасем пирӗн санаторие ҫине-ҫинех саккӑрмӗш хут канма килеҫҫӗ. Отношение удивительно. Эп тӗрӗс акӑ халь тутарчы хамӑн юлташсене те рекомендовать кунта килме. Ульяновскинче те, хотя ман тоже возможность урӑх санаторие кайма, но санаторий Чувашия тӗрӗс те высший уровень. Хальлӗхе ҫакӑн евӗр пӳлӗм пӗрре ҫеҫ. Ҫапах малашне чӑваш тӗнчине аса илтерекен пӗчӗк хӑтлӑхсен шутне ӳстерес кӑмӑллӑ. Пӗтӗм Раҫҫейӗпех ҫынсем ытларах килччӗр тесе тутар тата ытти халӑхсен пӳлӗмӗсене тумалла, сӑмах хушрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Ен ертӳҫи Атӑлҫи ялне ҫитсе курмасӑр чӑтаймарӗ. 4 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче хӑна ҫурчӗ, сунарҫӑсен канмалли ҫурчӗ тата сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс пур. Кунта хӑнасене сиплӗ шыв ӗҫтереҫҫӗ. Минераллӑ шыва икӗ артезиан скважининчен кӑлараҫҫӗ. Атӑл леш енчи ҫак юмахри пек тӗнче сире пурне те яланах хапӑл туса йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.